Novena a Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa. Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Acto de contrición. Señor mío Jesucristo, Dios y hombre verdadero, Creador Padre y Redentor mío, por ser vos quien sois y porque os amo sobre todas las cosas, me pesa de todo corazón haberos ofendido. Propongo firmemente nunca más volver a pecar y apartarme de todas las ocasiones de ofenderos, confesarme y cumplir la penitencia que me fuere impuesta. Os ofrezco mi vida, obras y trabajos en satisfacción de todos mis pecados. Y así como os lo suplico, así confío en que por vuestra infinita bondad me has de conceder el perdón de mis culpas y me has de llevar a la vida eterna. Amén. Oración preparatoria para todos los días. Santísima Virgen María, mira con ojos misericordiosos a cuantos recurren a ti, llenos de confianza y de amor para implorar tu protección. Derrama sobre nosotros las bendiciones que has prometido a cuantos lleven tu medalla. Te amamos de corazón y tenemos la certeza de que atenderás nuestras súplicas. Oh Virgen Inmaculada de la Medalla Milagrosa, disipa con un rayo de tus manos nuestras tinieblas interiores. Ayúdanos a andar por las sendas del bien. Haz que tu medalla sea escudo, invulnerable para nuestros cuerpos y para nuestras almas, y que nos ayude a vivir la vida de la gracia. Amén. Séptimo día. Contemplemos la medalla y veremos que se encontraban la letra M y los dos corazones, el de Jesús y de María. El uno circundado por una corona de espinas y el otro atravesado por una espada. Que la contemplación de estos dos corazones siempre llenen nuestros corazones de buenos sentimientos, de alegría y de consolación. Oh Virgen milagrosa, Reina excelsa, Señora Inmaculada, sed mi abogada, mi refugio y asilo en la tierra, mi fortaleza y defensa en la vida y en la muerte, mi consuelo y mi gloria en el cielo. Amén. Pidamos para que los corazones de Jesús y de María reinen en nuestros hogares, que no se instale en nuestra familia el pecado, que no se instale ahí la ofensa a Dios, que esos corazones sean nuestros protectores a cada momento, a cada instante. Amén. Ave María, hija dilecta de Dios Padre. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oh María, sin pecado concebida, rogad por nosotros que recurrimos a vos. Ave María, Madre admirable de Dios Hijo, Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oh María, sin pecado concebida, rogad por nosotros que recurrimos a vos. Ave María, esposa fidelísima de Dios de Espíritu Santo, Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oh María, sin pecado concebida, rogad por nosotros que recurrimos a vos. Súplica a la Santísima Virgen para todos los días. Oh Inmaculada Virgen María, Madre de Dios y Madre nuestra, al contemplaros con los brazos abiertos, derramando gracias sobre los que os las piden, lleno de la más viva confianza en vuestra poderosa
y segura intercesión, manifestada innumerables veces por la medalla milagrosa, aunque reconociendo nuestra indignidad por causa de nuestras numerosas culpas, osamos acercarnos a vuestros pies para exponeros durante esta novena nuestras más apremiantes necesidades. Escuchad, pues, oh Virgen de la Medalla Milagrosa, este favor que confiados te solicitamos para la mayor gloria de Dios, engrandecimiento de vuestro nombre y bien de nuestras almas. Y para servir mejor a vuestro Divino Hijo, inspiradnos un profundo odio al pecado y dadnos el coraje de afirmarnos siempre verdaderos católicos. Santísima Virgen, yo creo y confieso vuestra santa e inmaculada concepción pura y sin mancha. Oh Purísima Virgen María, por vuestra concepción inmaculada y gloriosa prerrogativa de Madre de Dios, alcanzadme de vuestro amado Hijo la humildad, la caridad, la obediencia, la castidad, la santa pureza de corazón, de cuerpo y espíritu, la perseverancia en la práctica del bien, una vida santa y una buena muerte. Amén. El Señor esté con ustedes y con tu espíritu, y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y permanezca para siempre. Amén. ¡Salve María! Si le ha gustado este programa, deje su like, suscríbase al canal, active la campanita para las notificaciones, comente y no se olvide de compartirlo con sus amigos. ¡Salve María!